HBSC Greenlandip misissuineranut tikilluarit. Meeqqat atuarfianni 5. klassini 10. klassini aamma efterskolini atuartut peqqissusiannik aamma peqqinnissakkut pissusilersuutigisartagaannik ukioq allortarlugu misissuisarpugut. Misissuinerup HBSC-p siunertaa tassaavoq meerartatta inuusuttortattalu qanoq atugaqarnerat aamma piffissap sivisunerusup ingerlanerani peqqinnissakkut pissusilersuutaasa qanoq ineriartornerat pillugit paasisaqarnissaq. Nuna tamakkerlugu misissuisarnerni akuttunngitsumik aamma ingerlaavartumik pisartuni kisiartaavoq. Misissuineq politikerinut, sumiiffimmi inuiaqatigiinnut aamma atuarfinnut paasissutissanik pingaarutilinnik tunniussisarpoq. Taamaalillunilu suliniutinut meerartatta inuusuttortattalu inuunerannut pitsanngorsaataasumik siunnerfilinnik aallartitsisoqartarneranut peqataasarluni. Meeqqat aamma inuusuttut peqqissusiat aamma atugarissaarnerat annertuumik paasisaqarfigisinnaajumallugu ilisimasallit suliassaqarfinni assigiinngitsuni suliallit naapittarput. Paasissutissat sumiiffinnit ataasiakkaaneersut aamma nuna tamakkerlugu katersorneqarsimasut misissuiffigeqqissaarnerisigut meerartatta inuusuttortattalu peqqissusiannut sunniutillit sukumiinerusumik paasisaqarfigissavagut. Sumiiffinni inuiaqatigiit HBSC misissuinermut tapersersuinissaat aamma atuarfiit tamarmik peqataanissaat pingaaruteqarpoq. Ilisimatusarneq pitsaaneruppat paasisat pitsaanerussapput, taamalu pitsaaliuineq pitsaanerusoq pilersinneqassalluni. HBSC misissuinermut peqataaneq Kalaallit Nunaanni meerartatta inuusuttortattalu siunissaannik ilusilersuisuuvoq, ilisseqanngippat misissuisinnaanngilagut. Nuna tamakkerlugu nalunaarusiat uani atuarsinnaavatit, Versuit pingasut, folkesundhed.gl.